أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد رسول الله المبعوث رحمة للعالمين صلوات الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بعد المسلم والمبارك الله سبحانه وتعالى من يتجن له جاري منصور من فمامور أمان كتوت أتوت أتى ألم على جمالك أفعل يا جاري على كتاب وكنا أوليس كمثله شيء أنا أتفهم كأن فنتو من كلم أكون هل تعلم له السمية كي توما على جبل من توما سطر ما كرسو بان كنيانا بكي فمت ولا على ولا بكي فمت ولا على be kisuni ne moni yirwa dani la kajinde Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan abundum kero anala sahibu radiyallahu anhum Muhammad kadwa sallallahu alaihi wasallam muslim wala nafabara bari akata adata nin ko kadwa mo jama'a mara kadwa yedala sallallahu alaihi wasallam mo jama'a kadan wala yedwa wadwa ke Muhammad yekira la yido de kotayandi ina tem ate man sola itala sallallahu alaihi wasallam asolata la yido min ayati bulletaro alafta yole kotayandi ina tem ay min ta balita sonta ko atalon Allah subhanahu wa ta'ala lakila ti ay min kina ka islamu kamalindi anin ka nemo timman lajna Muhammad sallallahu alaihi wasallam anin fente kilinna no ate dino kamalinde ay nemo timman al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dinan nemo anin dino kamalindo ni timmandero walakinnaka salama ikalla hido le kutayanni ninka salama bukalla hido kutayanni kam fawle nene molu nyanta wolonna akoni sali tamma ala be salle mal wolam aka fayde mulu na letaro min bonde mariya ninka ta alquran nde famu kulu jiko kata min ti alquran wa kana khulquhu alquran ko aisha radiyallahu anha ya min fanya قرآن مرنت سورة القلم أكون يكونون والقلم فاتت أكايك وإنك لعلى خلق عظيم دين مجيكولت دين مجيكولت لكنني سلطة مقوتي أنجر وكي لك رفسان الوحدة والحفظ على الإسلام إسلام ومكيز وننتم ونجروا أن ينفن الدرولت إسلام ومن تكون كنين قوتي muslim wala problem mo be duniya bi ye muslim ya ki ko kinin kolet ba wonte ba kan na nyama ente wasa ala te jola wala ala me bula wala ala e manto nin ke minti sefo bata ko mo fala sai wal takun minkum umma yad'una ila al khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun nim fara wala fonse moron kata lasilo nim tanya fo mbe karamo konton na bake lambe duwala e sijamu jata kende ala wato wati abe lori musulma kundala nyato tani jankura amante bula jabin killa doron ka kilo bulande konen banalu jam musulma bawlu moman sola mo jamala bari sola tam wala la valuru de min musulma bawo amante boy sola tam mo jamala e sola ta hani mo kili nem valuru bala kanyanta kadu kumolom wama ala rasul illa al balagul mubin mole mol batande muslima ya kawando to min ko by force mol nyanta siala by force mol fana nyanta sonna la kumola e me bula mol kiti e kole ko konne moli oto mbet wala anala fondin kero bini wati janni meta nyonna be do ko la toron ka islam o samba nyato alama alay men dija sababu be sonandi ayen sasi bunda min nani kam bodu fu be sirif kunda konton na bake fama ka be sirif wote da min kenye mati de ke kende tigi be konton na bake be buru fu alkalo ni almamul konton na ani alfal ni be benen sa ke kono defon ko tol bi jande be moto jang be konton na be sirif buru bala
ndol be kontona musu konda ke konda na seko tara diyamo min to ay tol fanan sa si wala gambia asilama waratale momin hakkilo kamalte akemi nin silama manken kam wolle silani bari taman serole katara ko bula natara imu muslimo ta hakkilo be walakin ala daiman qur'ano kono sinya tandin sey na e koraro ko la min ya lon ko ika hadama di modada a hakkilo la aniya la ana bala jato la aka mina foje inna fi dhalika la ayatin li ulil albab kaatu mo be mo hakkile malde bari dole dodam men na hakkile kasadum ke wal ka ko korosile ya suman kununna ye bi ka foje min kammala min bina soma aya bonni gambia be alhalu men to manke silan ko tide a manke ko fanan fenne bina mi yalon ko masi bo balon alaman tankalal bari yaje be wato men to a nyanta kala almamul nin kawandila la du ko tide kadiyamu fondin kile ba gambia mu fondinke bankola gambia hani biri independent wa diyala kana bi asiyo man fondinke ya ban hanin sanje tandulu ani warawla kata sanje tandulu din seleka do fondinke ya manje ko isiyo fondinke ya mu'minati sembo bimbe hakilo kono noro mimbe niyo kono sembo mimbe mala jatola nyin kammala ye kuke mimbe fa nafala ye kuke mimbe la ya nafala ye kuke mimbe banko nafala fondinke aka muntala ko hadama dimo ko suro wala ni ba misalla bungola nim misiro min ba ko toten ya sama simol min kala fondinke be mo kundaten nin ne sama simote nin silimola durabe boy fondinke no ta sate wo sate to aka boy ke ba kotol buka do ku keno ke ba kotol nameta ibuke ila miro katinyale wala tinna subhanahu wa ta'ala ko ومنهم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا موكا فتاتن متو كيما ياتو ني فمو فاي ساي ني تاتا بنينا بار فوندين كي ولوم akun kemo be maboro kala abe palaso de dala londo binada o do fondin ke nyanta diya munde la bake be dende diya mo bi ta bunda mento wala tankumo min ñanta kala fondin kella dow ko ɓe kala tankumo to ñaami ani minon politique o a bala fata bake fon sa foloje to kana seeko misilimol ye faŋo beele soto bari misilimol fanan fota feŋo beele e feŋo beele soto bari fota feŋo beele e feŋo bee soto ñaadi biri ala subhanahu wa taala e muhammadu ta ka ki misilim manto ka ka qur'an o diyala min mo ala la letaroti min bataroti na koma atina ñaato wo kitabo la yamaro na dow kundiña ana la miraña ana tafundiña aɓe tula bete yarin wo ñamale doron folnugo min ala ɓe banko ketala anin fango fen baka qur'an o ñiñatale folla bango ni ala ɓe joola sooma alkiyama qur'an o ala la ñiñajuɓe kitabute duniya min yewo fo ala na ɓe joola sooma alkiyama arjanola min ɓe ba kono qur'an o dammalon kitabote miya atale damma koye ko dimba alaman be tankalala aya mankude pour ye jamfa oto kitabo birite jandibina janni adama ɓe deɗala wo kitabo e dande rofulo katu ala ko malakolele ko wa id qala rabbuka lilmalaika inni khaliqun bashara amada folon mbina dalata fata ɗum ke oto mbina bijeno allahu subhanahu wa taala hani malaiko tiji malaiko data jino nata noma hadamadimo nata woto anin kitabo jannita bina ibe kola min bala ya foye itela bo jam fomo beni tata min bije soma aya foye woto muslimo e songo bela soto sego ko ako fango fe molu sola tala be kitabo len wala tinnan de san min kitabo muslimo muslime ko kinin bije be wo tankale ndena ma muslimo moy min konte ma wo tankale wala suratul fatiha ولكن مسلم والقرآن كلنا بينكم كتابه من بينبولن كاتل القرآن الكريم الكتابه يا مرون لندن كبارو من دي مسلم وليا تانكي سيسول كنا بري بكا بارانو فتنو بيبو نينت الكسونكو من بيبو مسلم والتيمان إنهم كتابه ني موليا تانكي سيسول بري بكا بارانو مولا ديامو بسياري مو بكا بارانو parce que suratul fatiha mo be o tankale
mfawal ya folo nyaadi le muslime kunda alhamdulillahi rabbil alamin ibuka fa hadama di way fa alhamdulillah ibuka fono kato hadama di wa ikatantu le bari ibuka jaino tenturoni jayro man kilik nimmoye te kodola tentu nimmoye kuke mankuto min bala a ñowote fenna ikawala jay ala dammale ka jay walakinna ashukru wa tahmid man ni ka kawoto e mulunta e fatata alay walatinna ko aka jongol karandi alhamdulillahi rabbil alamin ndol be mu da fan wallati do atalo mariti anata mankuto foyi arrahmanur rahim mankuto ye fo fe sola taala nim balwo kon ayake arrahimu ila mo kunda junubol nila ngino nila danna tambo wo kadun rahimu kon ina te sonta ko maliki yawmiddin atala be maralen dunya la konti bolum atala ta bari ina ta duwa faye ay karandi duwa la ikaye ko mario ya marolon ka to ala ni ba kille ka ya mar ila ala kilo ka faye adinna wa ka kontan ban ni be mo dalila ika faye kon lafita yamma koy ala man lafi wala ala ka foyla ko yafo by force adinna ñin kammal ala man se ala sembo asa tandi walakinna fata se kemunni foy sate jay kadu miye mankutu kamala li ngosoto e ka fo wala kon so ay subhanahu wa ta'ala yake by force ya marolom ihdina as-sirata al-mustaqim wato wati isen kanda silo kam mimbetlin silo min ben sambale la dunoka silo min ben sambala ila junube kafaroka silo min ben sambala kira la sunnoka silo min ben sambala fawalla nafaka silo min ben sambala mo kunda dadaka silo min ben sambala yanda min kamma dunya wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni wama aradtu minhum an yut'im min rizqin wama uridu an yut'imun ndol fawala ko ihdina as-sirata al-mustaqim mo jellaka sali kalimfa bari fasan kan do man keban namara en kanda name ta kanda me kanda bar ihdina sirata sanji jali baka birin sanji wala wala fo sanji tan nani o te kandi ta barina ta fa sirata al mustaqim sirata alladhin ikaku arrahmanur rahim malik yawmiddin iko iyyaka na'budu kedam malaka wa iyyaka nasta'inu kademaro ni dam malaka ina ta kando ni biri sonda ko adam malom batu famo di femman nan batu yalon ka fulaka fu alala mo jamaya mera ko adanta dani wolom ndiye fengo do batu jalawo wala kudo yaji ala koye minke ni abula ya hadama di wala luwata yake ala noto e fulaka fu alala ala koye ko kana dolo min mo koye koye freedom wala de bulu dolo ka wafidula beto itata dolo min yi alala luwani mola luwa suman e kata mushriko ti fi haqqillah walakin shirku ya amantara jandi tafundi kol damala shirko fanutale molu kakala dete wo nyam ala koy ko ninke ita kon takala mo koy ninke e mota o to ala ni mo le kanyan walakin ne te muslimu aya fulo beedi la kitabu ako fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun suratul baqara kana sinaki ala la manninga kawoto ka sinanin kafunyo mankile kaatu sina ke kilimo musufulo be kanyantala bari kafuñol fanan kañon dan koɗola e min dundi compagnie ko ote manque ko kilimoti ala koye ñin fulol be tuje walakinna birin ko ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim molula sino kam mi ya lon ko ita alala nemo timmatema ye dundi nemo la kono misilimola kanin duwa bari soro la bon to namina fo ngo ghairi almaghdubi alayhim wala dalin ala naaju subote la hani duntu melam hani kunol hani tumbol ikake jawote walakinna nindula kumata baki na odua an fawol kamina fo amin wala istajib dua jabi ala adon ala koy ko diyen kilim be jabi ud'uni astajib lakum fata mo wala fanya oto na kila en dankula oto nin soro damma man kanya nase misilimo jiko tilinde ba katu muslimo to mu al muslim lat ala dino to al islam ko koto mu'minati mandinga kawoto wolon fengo min jamfata kosola jamfata nola atimmata akisata akesam batilimo yalon kodo bi je namam fo ila kawal yalon ila kawal ya kotolo ila kawal ni te yalon wandi kawala ite katu akonole ko ni mo fidita bulamba kona mala bitada
walatinna ke ya ka son wala imam min lon aka muntala ko yiro la kaso yata buru fuduto ita ta fi sere kunda afalin taji muna duto ta fuleno kanan ke sere kunda so mosa kalon kodin dino manke dina timiya lon ko ala fita fitinol bari ala kula katan de san aya fujan ne qur'an ay fongo be dinna walatinna hadama di musakata bat karam molu la boydula la kana som molu kare la boydula walatinna ala muslimul ala bala fa fundita mun tole bari ala bani israil ta wa akhtarnahum ala ilmin ala alamin ay bani israil ta mo kawa kuba e juso jatale ko bero aw ashaddu qaswa e tolle juso fo mo jata bero bari amanke ko siyele mati mimmu miranyalo hadama di walla miranya walla ka fata bari hadama di wol be mu kilinnati bari miranya kurungo kunum wala be kala miranya kilimo tibi miranya gato kunum wala be kala mira kendo miro gibi walakinna mira kendo wala ka mo kundade da ngania kendo wala ka bara kendo da mira kendo bara kendo wala ka mola moya diala bir ala koy ko suratul isra ayatan warawla koy ko wala qad karamna bani adam ama foy ko wala qad karamna al insan be mu adama di mollati adama di walakinna mo ka fo adama di yala le moya yatibu o buka ke ba eka adamadin way kawale bunya mola moya na kanata ala adamadin ya ka kanala le moya mu walatin na mandin ka kan fo moyo bete yatale moya bota mun tole hadin na kan to gambe mandin ko ne ka mota wala fo min fona da woto oto fo kamalitale bara lasido bota bambara wala kan to ma wala alat bari fon salon tol mujmal muslimu misilimol e feŋo bee soto bari man feŋ soto kaatu feŋo min diitela manke diyaamu raŋo ti baara raŋo la alqur'an wa sunna kalimatu sunna mu siloo le ti min be tilindi i buke foñoo la sunnoo manke banta kuwo ti bari konoto kuwo lom i konoto de daaba imtisalan li amri rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam nimoo ke doron be kana la le sunnoo mu dookuwo le ti kiilaa benke la ala batuwo ñaama barin tol benin sonkolu nin fijinol min bela mfundita alala bungo ko don fundita kila ala dandawo ko ndol tetula tom dem fanne ne walakin nan de sana bala fa warta bake mobe baluka ya mira kabe tonya kan nata de kay te tonya perdi man tambe talibo ya la study beke kari kolon to ka exam o ke kari kili kay ko min be karatina exam perdi man tambe woto talibo nyamandin oto misilmol an kana to ñaama kunkilin diino tan ninti moɓe diinolom ninti nin diino naata ka hadamadiŋo foroyandi le nin diino naata ka hadamadiŋo bondi dewo nin kuŋol kono miirol kono min man beteya nin diino naata ka kajañoya nin dookuwo nin londi ñiniŋo la ke banko kan ala kaye moɓe beedeɗa mine kamma kaate ala batu kaatu a kaye daña kaate ala pour ka batu a yake mo konole a koñe suratu rum fa aqim wajhaka liddini hanifan fitrat allah allati fatara annasa alayha la tabdila li khalqi llah walakin akthara annasa la yalamun dinna mo daña ayen da pour ka batu ayen da lil islam ayen da daña ka tandile ko ala bi bari mo jamama kaatu londole kanati nin londo mañina buka so oto madama an fotata o tembo ngo sa gambia fele sa fondinke banko ɗum fenna kana fondinkede ke tolda ke munti pétrole o nin looti pétrole o anin loy kan tolda kati walakinna misilimo ñantamboron nan ɓe waato min to biila misilimol solata alala kitabol anin kiilala baluña alna kumo moyɓa muhammad sallllahu alayhi wa sallam mo jama ka tota yake dendi kooti yake banderote bari wo mooli ye faŋo konti bo kullo ko fo toña ba noma kaatu ala radiyallahu anha aisha koñe ko khulquhu alquran a jikomo minati alquran qur'an o e momo kulu ibe kala minati ite kala malaikoje bari la moya o be kamalila walakin da muhammad ketam mo kamalila oto nin kona bulanoma ala ɗum koñe ko ako kiila noma mina bije akonya ko uswatun hasana walakum fi rasulullah akonya ko uswatun wala iswatun hasana ajube ay noma sato ñiñandi bankuto minna hasana liman kana yarju llah
بمعنى ثواب الله على البراجو ويوم الآخر أن القيامة لولو وكنتبو مومو بجكير على وتبولا كلا نوما صلى الله عليه وسلم bari buka bula kila noma diamola e ka bula noma baro le ila baro wala ka fo moli ko ni mukila la molati hadi e ko di ke chodi bari ni ka fo moli nte mukila la molati e la baro ni la foro fatata e batin la molo bola dino no ko man beteya mo buka tara diboni tilo kono wati ke walakin na tem ko nyanta kala misili mol kitabo ni buka do ko kanam fambatande ado ko dula di si dula saban ka ke wala nimbe qur'an o tanka kan ka kara nimbe salola ka kara nimbe kawando la ka fo ka kenna dalilo nimbe la sabo da malan ka qur'an o bar hali tata muslimi kunda miniti lulu ete qur'an o jala abe balu kam ko kila sallallahu alaihi wasallam ya kanyami ay saibol karandi wal kabalu qur'an أي سايبوا الكل إكبروا قرآن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قرآنا إنسانيا يمشي على وجه الأرض والصحابة كذلك سايبوا القرآن لتنو دول دون كي ياكا ولا لا بل من ياكي لا ولكن كنا فهم مبالة لي فهم كتوسا إذا كنا مو كنا كفاية فلا يفهم كتو ناتي بلو كنا ندلي كباتا يفهم كتو تابا يكي فاتي mol ba fala jatolom bara ay jata dimole wul hata madiya ka kende islam o solata dinna woto kila sallallahu alaihi wasallam saybol ayede da nyaade na misali ndi fondinkel la junta dino to juna bari makka jube fondinke seko ko e ka kandile e sembo bije hamo kawara bari makka sanji tan saba kila e fondinkel be tankunde akokele kana kile imansiya fulanjaw wo moolu mini be kele kam makka kafirol dol bina kala muslimoti le bari ala dammale wolon kila ni sayb sila yalo saybol mal sabanjaw modol bije sembete wala nin kelo wulta abe modol le fala wala tidda momin ka fitino mal niyaji ala junubo qur'ano ko e ko suratul anfal armu ayam wan anin dul alna jammoy bak mbota min folan tol ka qur'ano ke daliloti dorom bari ka baram bukaka hadama dingo buka fitino bayino e ka fitino sababu le bay mo buka fitino bayino fitino sababu e ka wala bay walakin gambia kuran kilin bija mo tata alqiyama soma ni be dun arjana alama be dunna bar mo be tambela malaikol be tulo bunda sinya kili ka to kule bije man sonna kaki shekho ya ayo fo janne gambia wol tata mo be damu tata mo buka diam mine ka tan tolula motani banko kam fote min ka fo modi ala tu wal alati motiji mo kana mo nene mo kontele be tonya ka wo mari la tonya be wala kan dorom du ila qur'an o ma wo foye qur'an o tata le fo akawa kuyate la koye ko suratul ali imran aya kame ani aya kilik ako kayfa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullah wa fiikum rasuluhu wa man ya'tasim billah faqad hudiya ila siratal mustaqim barin tol buka diyamu yana wala aya kemeni aya nane wal takun minkum umma ya marolom umma ka keno mo kelinti mo fula misiro sate be akonya ko yad'una ila alkhair kamol kili kayro kam misil no kunda wati je kote niyamoy be mol kila kayro kam kulliye bije sango don kayrate bar ala ya kayralo katu momo da ta jam foyti da momo man fayti da arjana foyti fa dum manna jam furka tu jam fonse fa ako wal takun minkum umma yad'una ila alkhair kayro fasongo betiyata le kayra wa kayra wa ya'muruna bil ma'ruf jumalaka yo yamar ko kendol nka tambisino kan ka dindingol tarebe kunya wonde wala mo buka haji fa ka fa ala tu parce que mo kunda fa wala tinyata ni ko dindingo ya tu aye banen ni kaya tu aye fa wonen ni ama ala ulula ya samba man saya luwa dum nende man saya wo luwa man fellon fondi luwa tinya walakin ala la luwa muslimol ala tulo momo e tonya takinyon na ya tinya dore ala la luwa tinya bar hada badi wala luwa mim tala kitabo kono niyo tinya mim bije don wato le ala luwa walakin da floto kebal tol kamera mini nka fo kon famole koy mankuni nin tol fotata wala kuni wala misqala dharra dunya be diala
otumo burfudna la waro be keba kilinne bi jam min ka fa to mo be batula ala ke mo be bakala sate wo bije dindi wo dindi mamara ni ka ko be sambala keba kariya aka tenkunne bara lebi walatin ne ko nin dindi wo kata dindi wala kululati ay min kulu wala ka fisiya kulula fa problème wala mun inti ni ko kebanin dindi wala tulo ibuka keno yalo mun ya sa kebanin dindi wala yalo mun ne buka shunti hadi nyamati kebanin dindi wala buka tulun no na meta dindi wala kamin kala buka diya ka wuli ko dole sago kebanin be kende yare katu ikun kenwo abuka son inin dindi wala tulo katu ikun kenwo ka tandira la bulul mu dindi wala ti dindi mo dum kun kenwo ka tandira la ko ite mu dindi wala ti bala fa balo mun wala tinna misil be kundan solo ta tenkun wala alna tan na qur'ano kono zakira sallallahu alaihi wasallam nasiroto na jube foddin ke nyanta minaki mfawol la qur'ano kono soro bi je ka fa mi suratul kahf fondin kel bi je wol bulita jamano minna man salolo ala ya kosi o jamano be ta tamano wala fondin kel wuluta jamana do to man sa jawbale bi je romano lawato somanda molu be nyanta kata sujudu ata man sa kela statue o fondin kel man son e koyta aflaka fula ala inata ala dani wala tinna ni ke fankili minti e ka fo mole konta muninati bari ala wa yalon ko imankati e ke ka batawo fengo kono la ibukati ne suko mo be si hakilo to momo ka fankili minti ala wa yalon ko ite manke woti bari ite ka wuri ka tandi mo la koy mu walati ite bukati ne suto ko to e ka batale kansen ke foy o fondin kel la ta ala e loote kola moole kon toltal alkamen batunta batula oto fondin kel molbe jenko men to molbe kala mutabaliya men to molbe duniya diyani nafulo tonya ya tinna nafulo ya tinna tonya buka fono molu man sembo bunya ko te nafulo le mo fola tinna nyongol be jenken afo ala ko qur'ano ko nyaadi innahum fityatun amanu bi rabbihim وزدناهم هدى فونتا وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم نيلا تعالى لكين صلى الله عليه إلا تكير صلى الله عليه وسلم نيلا تكمم فو إجيكو نيمان عليك أبون على كوي كمبير فعل الإيمان وفندين كده منك يا جكوي لساتين سمبوتي تولا فيركرين بيجي من لا في فويل على لا إبوريتي على داني على يا مريتا تبولا كونكوكو sanji keme saba ni ayele mandi kilo la akake sanji keme saba til sanji kononto ajube ala yesino fo sanji keme saba banta ikuninta nin kumo damma ay fondin kel la balwo be ban fondin kel min fitino be keri al nyanta tenkunnale al yesino ko o fondin kel min dunta bero ko la isino ta nyamin sanji keme saba o sanji keme saba hada madimol bela cosano ka fale sanji keme o sanji keme hada madin walla aado be ka fali aljammo e ba sanji keme saba o sanji keme saba hada madin wal bela cosano ka falin sanji keme o sanji keme hada madin walla aado ka falin walakinna momi yalon ko qur'ano kono atambita satela ayatara sate bebe farin ako anna yuhyi allah hadhihi ba'da mautiha fa amatahu allah ma fa 300 sana akole ko 100 am fama wala fayba sanji keme walakin hada bade mo min siyatam beta sanji kemela ni ma bondi tilo ko ne be piliyano la bila ni ma piliyano diala e balandira le kako hada madi yabe danna hada madi mol be talakan e hakilo be diya kan bari e siyo be talakan falan se wolon hada madi mol hakilo be diya kan bari siyo be talakan walakin lu wolum hada madi mo hakilo be ko kendo bokan bari lu wolum hada madi mo be fata afondin kema oto fondin kele karambala diyal nin fitino be kerin kadu fitina man tambi ka fo ko alta jalango bat wala le fulaka fu alam nin wakate be mina kala nin sambote la kana keloke nin sambote la boje bari ma fo ela sate bula ete balwulo kono de akoto mo minti molbe minna sate kono kana kafuje politiko tuma mo kamolo ndol batata baki ndole fongo min soton na kawata da wodo ya tan katu kebal min nyantan karandila man ni ka kawala ndol yamira wal man kunin fo wol be fatan ko to mamma de ga kam
bi fondinke fana problème o min bala mba fulade bi ɗum alal hakkilo tuƴe sanji tan lulu ñaato hani mandinka kan o kilin alta ko tolon nin mandinka kan dictionnaire man soto alta mandinka kan alta surwa kan alta fula kan mo alta jola kan modun na kan na filitela e kam montala ko yiro niya kontu niya bulo kontu ababa aka jaa walatinna na hakkilo tu jam bak na hakkilo tu jam bak akummata politiko tubabu kan wolo bari ni tata atu angalel la dictionnaire kon e ko politique wolo mu jiko min be beteyaade ni be baro kala jika beto ni be baro kala wolo ma ko to bari misilme ala politique ko to mo minati wulatin na misilme ya mo misilmo yela dino lo ite mari albe ka ke opposition o tide o kola albe fanan ka ke mansalat support fanante misilme ala opposition ya diya tele de bawo mine bije ikaya marole ke ku kendol e fatandiro ke ku jawol kadu kila sallallahu alaihi wasallam mina foye man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi sambo nabi ni man wono ya yele mandila diamola barin to la diamo fo mata tale fo diamu kendo fo mata ta ayele mata akata diamu jawut yalon diamula kawandila ya marra lonni kirinne bije na man kita wala akama sibo la ke duniya bara ya mira be do ko hani na konton wala na sima wala futana niya di tole la pra lunta wo bunya lunta wo kaborile ni ko tolo e ka fo lunta wo e futana ka faile ko e koy futana aya bulo saraya mula lunta wo te borila ha ni kay afaye ko na konton wala asa afaye ko na konton wala ni konko be la muna ya bula wala ban aso bay so tole la diamo man betea ngam misal wala ko diamo nyanta fola fo nyale fo wato wala la mimba fola anabe fola dani ana nyanta sumanna dani na man fo akati nyaro ika fitilo min be moy kana minna ika politique fitilo min be moy a diamo le katinya wala tinna tila ko fodum molu ke fayla dimba kono fenden foyni nen kalobe min fola sallallahu alaihi wasallam wala tinna tila la hadithul bi jamano fongole be solari na ke faham katambi afata wato ne katu bi jamano fongole tasiro kan kote kitabo be kila sallallahu alaihi wasallam be bul katu kila wata bola jamada ma qur'ano be dunya muhammad ta bola dunya katu qur'ano la yafoy ako kayfa takfuruna billah wa antum tutla alaykum ayatullah amandan wa ako wa fiikum rasulullah abi alqur'an qur'ano be dawda kila be sallallahu alaihi wasallam hana jato be mara tele de tarwoni natu wata min fonye nawkena dahaba wala tinna nim fondinke kamin faale suratul kahf ye minke fondinke bebe wala kala december ila carte fay ye damuta yeta tenkum nin to kawiyel be sido kan kana kafuji ete carte fay ila patile ima fay pour kelo kam ni ko e fanete la pati mangagne e ite famole ko ila ta ala subhanahu wa ta'ala e ite dum ko ala ko yahtassu bi rahmatihi man yasha ay nemo nim bala fa kere mi o gagnata hani ni suñaro kije o suñaro keta sababu kurumati kamo gagnandi o mari la junubo bay barite ya fay mi ya bantale innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa ete bitamini la kote walatinna momo ka fidino mala la junubo ni yaje mota sumannan yaje momo e kelo muta kelo mal mo baramata ji junubo e monenji junubo nin keso faytaji amoyde almalon kelo wato fente keri ni ya lon ka buka fa ni ya fitino mala kelo bota duntumela on ka faale fonde ha kumo min kan liede da ka faale kuno min kati aka faale kadu fitino kaminake molu buka do ko ke koten konko ka mol muta sako be yawol ika wolu mini befa baso ka faale samele na on ka faale tumbolu kafale min dafa wa min be kafa ala koya ko wa ma min dabbatin fil ard wala fis sama wa ma min dabbatin fil ard illa ala allah rizquha ako dafen ta banko kan fu ala ya harje ite ka be fa ite fen jelle fa
walatinna fitna malala temala mingi ndol beli be kawando lan ka fon fawaye ko suratul a'raf ayatan muwallin lulu qur'ano ka fanya ko ya ayyuhalladhina amanu ittaqu fitna allahu akbar ni ayo diyatan tol kawande lale bato bari fitino sababu be dala wato min na kawande la bukalu ko mo la tuji suluwo tambite la suluwo me konto atati la ba ko to ay basunya afunde de ka fo suluwo en na basa o mabbe ya fitino naɓe kurkuru kan nafa min fitino malata buka mutano walatinna ayo ko ya ayuha alladina amanu ittaqu al ittiqa al wiqaya ka tanko ke faŋola jannaɓe kela al fitna bi ma'ana asbabu l fitna ika fitino sababu wole tanka fitino naketa buka bayino a juba min de ñoto aya ako la tusibanna alladina zalamu minkum khassa fitina bondila aya tola zalimun fan toñarlal ala ka fulan ka fumo tola zalim la momin be dibo kono zalim kafiro zalim fitina bondila aya tola zalim ite kata mun tole fitina bondila a jubana te silandi damen pour ye fono akoye ko wa alamu alo anna allaha shadidul iqab isanil lonko ite fitina bondila alala yankan kato nayale kan adimitala woto kana woto tenku wona amiran ka be ka wala nyin ala fongo min fa adama alayhi salam akako walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahin al istiqrar wal qara' wal hudu wat tuma'anina walakinna ku adama ko uskun anta wa zawjuka al janna tenku inila nomunyo arjano kon tenku wala kayirwa nati tenku wala ka ñaato tanati tenku wala ka tinna mol kala fi ñonna tenku wala ka tinna jata kende anati sondo mol la kurango be mu silam balati silam dum mo hadama di mo jawwa wala tinna ala ka fo kana silam fen silante ala damala ka tunte silam na yankan ka to lante nte to mo munati al mu'min ndabe tankala wala tinna alna murumban wato be jeba alna murumban na murum qur'ano ko soro mi yalon kay ka fay suratul baqara ala aya kebe fula ani aya nani kata aya kebe fula ani aya konanto muslim wal alna nim moy ba nanen ko moyele len ko muslim wal fenne be bul bari fenti bul kitabo min be bula songo be ko bari mbuka bara ntol kanin kitabo tankan si sok kanin kitabo karan salo ko kanin kitabo karan nimbe dalilo fula kawando to nin kitabo ka kawadam malati nin kitabo mu doku rawalati adoku baliya wala mbula bi fitilo ko misili mo la janta kala ambassador ti kamen kala di ambassadors of peace wala kiso la ambassador dunia kono united nation kamen tombo bari misili me kunda ala fanye dula jumalam misili me kunda fitino mantara malaren dal hani bum kilimo kon korda kilimo kon sida kilimo kon sate kilimo kon banku kilimo kon nin mo dole la diidol be nyon kambe banko ka ala fanye fitino be malaka mun tole misili mo ti kato dino fota dale la ate sondo mone hakilo ko kanam fanne nen dino kata jikoti aka funti mol ma nyala bar nen dino kata diamoti mol ka lim fabi soma ibuka bara o fitino alama alay be kan alna tamuru suratul baqara aya kemi aya fulakata aya kemi ani aya konon to Allahu akbar akwanya wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya abe mol kono min ni diamute hani la kodi labon edim musu labon elani si labon ela korda labon e se so diamula dia kamma yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya akwanya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi as'alaka sayyidoti wala bakiri imaje niyenna mol tombo ministre en director yenati télévision to e qur'an o dila yamuta min mo christian o de bible o di bola wala jama bo ka wala ko moy ni ka ko kali kombe do ko kelante mo ma ko elante jenkela yembula min nam bakela hujube ay qur'an o mota télévision baka mol be nya baka akamo muslim mol ya kalin o kola kana min ki hani sulu fo bo ko ke ba do wala ko no tan muslim wala problème o be mun net bulat na nin kitabo ni ma bara ake tinyale kila la sunno ni ma ake sin wala lanjo ibuka tano ibuka nyato taso
wala tinna kummata bak bari sunno manke diyamu kensan wati de sunno mu jiko le ti jiko aka funti le na funti ta jiko to ni e ko di mol ko malaiko hayna kata wala tinna Allah subhanahu wa ta'ala ka tande malaiko la ko hadama di mo kamalital ayade da ay londo di la juba min fo bray adama londindi londo la ko malaiko li alin kibar ni fon la malaiko ka ko subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim bari bira ko adama anbi'uhum bi asma'ihim ikibarin tola bang adama ya fo bara bina diala bunya ako wa isqulna lil malaika usjudu li adam malaika usjudu ta ala ya maroka ka adama bunya fen kilin nabi je limman sonna sujudu kala dum amu jino lati bari ajuba kana kuma kunta min fo ka tandila ko jina kunda londi tigi akata na fisiya da jumati adamati katu ya tata da potole bala nyata ko potola siro fo mo tamina ba ya tata da dimbal siro fo mo tamina bala potoba wala tinna nin kibare ken sama be bu yemol je borola ibori teno may malo be mine bori nin jato ye muta ila kulem mo kana bula mol no may malo bunati ne be bula le no ma atema ko la fam fam akata le fisiyata wati bari londi tata bulu di ma ki fana ma ki annabiyo mut bala be kunna kuya kana fujande alkiyama walatina tenkuŋo be keeriŋ ala ko adama ko uskun anta wa zawja e ni la nomu ñoye tenku arjanoo kono tenkuŋo lo gambiya fanaŋ be tenkundin oto fondin keelu alla ke ko adama biri kaye ko ay si mun kono gaadinoo kono arjanoo kono a tenkunta je ala kaye ko wa kula minha ragadan haytu shi'tuma gambiya dun ta biti ko biti kono e se domoroo ki je fonin koɗo deɓol kodi oto na gambiya to a ñaama bari mine naata ke ala ko adama ko fala taqraba hadhihi sajda al kanan soso kanin kukini wake walakin iblis nadun tadami muslimol se hakilo ala dum ay borodi muslimol la qur'ano ko anin kila la balu nyako kon iblis na tan baba la nyani ako wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah tanko ni alal tanko kaji ni alala wala miye hakilo murundi alakam ni aka do iblisa ka boyba bari misil be kunda ndol dalta kam fo a'udhu billahi minash shaitanir rajim ni nga fondala na tankoji ni fengo min kamma na muru na fo fanam fo kota atata iblisa tika so tanku be arjano konono iblisa tanku motinya ayati nya nya dile atata alama masafruka ala soso woto yarafa ala niya soso doron tanku mo katinya woto fondin ken kana ala ya maro soso nimma ala ya maro soso tanku be kala jan mom wala do ko mo minti bankola luway min dila ta carte fa yasila sofa ni ganyata bulo ko sida mayede ni man ganye tanku iyamuru ndi ala kam ba ko te fa o mandan sanje kilinna madama duga gambe du je betula carte fa wala do fondemba woto na kata fondin ken alaje tan wala tinana murunna ayo to ban suratul baqara wa yushhidu allah ala ma fi qalbi ala koye wa huwa aladul khisab akoni momin kala ko foye akoni no mo moti minna sonko jawyata miya lonko ala balawo jawyata miya lonko atete buka son dalilula abuka son tonyal atebe fitido donna malaka aladul khisab fondin ken alkanato bari ala masibo ka fonde mun dole wa idha tawalla niya sembo diyal e palaso diyal minaka ke yas'a fil ard akatama banko kan burfurbe wala kon sere kunda be wala kon nin sembo babul li yufsida fiha nyin kamala asati nyaro janja kamol hakiro tinya ke niyatinya ke balajato tinya e ka niyatinya nyaadile hada madi mon diyo ni lafta tinya la miro kije miya lonko aka bondi alano hakilo ni lafta tinyala miro kije miya lonko hada madi mo buke mirano fama ni lafta balajato tinyala domoro di hada madi mo la alay min haram akonya li yufsidu fiha akaminake ako wa yuhliku al-harsa wan-nasl an-nasl al-harsa wan-nasl asa sana thangol tinya o kola asa beangol dingol fanan tinya fitino kanin betinya fitino akaminake sano buka beangol buka wulu kadu beangol be ka fale subo buka soto sungol kasiya kelo kasiya oto beangol te wulu la katinyaro kenina bari wo mo kini wani kay ko وإذا قيل له نيكا اتق الله سلا ألا لا أخذته العزة فانوروا ساماري متفانوروا فندين كيل على الحكيلو توجي فانوروا ولياتنا إبليس مت على النموكم
janni ala be adama dala iblisa mala pour yamoy bari biri ala adama de da ay famwaro yalon famwaro anin tole ya gambia e nyamita bulbul tole atala ka tambila abuke konto tole atala kana ila bungo kono ana abuka da kon kon param aysi tole atala keje bi jaka itala siyata ta ake wuri hey kari wote banna sansa te ko woto mo dindin kamina ke kebala e kata la fay futa kebaya ye bulo diala yakini bari bi dindin kilometer kili abe to wuri kan dat pabi tuma dol bi ye wala ma buñari woti de bara jawma mo minati onkul ni koy onkul e parete to ni la ko mo tuma ka fondin ke ala kata na burun ke balla la siroka ke bali kul wala ke bunti dir wala foundation ke bali jikanyi mala ke dir wala foundation hada mbadi wol min wotum woni ye karafa kulo yake funto min ko o funto ni nata wo kodo ikatar anin funto bebe so walatin nan taka bala fa bi jamano bi ta fanan be fisi ala bawo mobile jamano bari mobile jamano min kana artificial intelligence jamano min te mirala fonwe na be mirala abita min to internet wo jamano nana ta lungo min wo jama wala be kala dunya ala ba katu jiko be banna wato do asidala sai be nya bala walakin anna murunatan na ayo alama alquran ka min fay ako mo ni kay ko sila ala la kana fitino mala ako akhazatul izza bil ithmi junub wala katinna kafawa woto yeb mo warari mo de dawoda junub wala siyata ko bari waro ko to mu'minati niyamoy ko mo warata wolom ay faniyake toñati ay toñake faniyake wolom warata ye momo moy dun nim banko kan de san aketa foga jay uniforme wala tin banko kan molu tata labon faniyaka ke toñati toñaka ke faniyake moli e ñon tiña fo labon amulungo man ñiña moli e ñon koma kuma fom man dañon na kote moli e ñon tiña ñoye fo labon hada mbadi wo nanate ya ko salamu aleykum e kamera kanate ɗon tokkoɗo tenkumo ɓe kala ñaɗiɗa wala tinna tenkumbaliya sababu mo minati is a series of preconceived ideas against your fellow people moye kumo ɗum ndi soldo mo kono e baɗum wala koto fa siyata e ka minkini suru tambita barin fil hani suru o maji ka ika fula teleyata gambia fotata o tempol to musilmol kima ɗum qur'an o koy ko suratul hujurat akoy ko ya ayuha alladina amanu ako ijtanibu kathiran min adhan akoye faŋo tanka ye faŋo janfandi jiki jamalam walla kuwoto hadamadi mo jiki ñima soto molla yaalo ni ka jiki jawo soto molla ite faŋo man jiki beto soto ni man jiki beto soto e kamira moɓe koyte nin mo ɓe kotete wolatina fitino kana allahu akbar alnamoruna tan na soro tan na amoya kamin fo wodula faŋo janfatana woɗum duman kadamin mbayndi alamoya kamin foñi a koña ko ya ayuha alladina amanu gajanna ñininin ayol be kono wolom aya keme fula ani aya nani kata aya keme fula ani aya kononto alnantulolo a koña ko ya ayuha alladina amanu atol mol min dankaneyata a koña udkhulu fi silmi kaffa ako misilimol be dum misilmaya kono misilmaya kotomo minati a sulh wolom monti reconciliation peace harmony udkhulu fi silm mo be yamarolo alale ya yamaro ako mo be dum kiso nin tanko kono anin katema diyando kentema bara jubiyan kana kumo men fo ako wala tattabi'u khutuwat ash-shaytan ako alkana bula shaytano la sinnolu dum bata fulale jan sain sain ngale tenkum bala be arjano kono jumale o tenkumo tinya ay fidino malaje shaytan kido ay adama bondi daha kono ay ala muso bondi daha kono o tumo mburo ibuka fombita tapala pasan ibuka fombita ne muno san fengo bebe arjano ko bari berin iblis ay tenkumo tinya benena taki ala ko nyaadi wa qulna bitu walam alji ako walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahi ako tenkumo bale bankoto alta balulano dulato na manke bankoto musilmo se jam fanan fahamu ba tubabu kundaɓe londo yirwande ka misilme kundaɓe londo donkile ka
tubabu kundaɓe londo yirwande ka musidɓe kundaɓe londo donkili ka e ka londo donkili ñaadino e yamoyle min ke taɓa tubabole min ne ɓoy yamoyle min ke taɓa tubabol kote yamoyle min ke taɓa arabol kote bari itela balmo kono itene ne faŋode fembondila mooni e ka wole kili londi donkili amman ɓe misilimoma kitabo min ala koye ko inna fi halqi samawati wal ard wa ihtilafi lleyli wannahar la ayatin li ulil albab akoye ko saŋo daña anin banko suuto nin tilibulola fatan fatan kuluŋo min ka bori jiyo kan min ka moolu ma koy santa wulola deŋo saŋo nin banko tema foñola yelemo kafe ako mu kawa kuwolati li qawmi yaqilun moolu min ke miir wo qur'an o naata misilimo le ite buka wol faŋol loŋ kaatu santawulo ni koye ka kadi da ñaami i ko hani wo mu tubabola londo le ite ɓe faŋolon sakoy sewandi few wala tinna jaw fula le ɓen tol ɗum jaw folo wolon lombaliyati fulanjan wolon na min lom buka ba ninno mun na jaw fol fulanjan lombaliya fulanjan wolon na min lom buka barano ni lo mun na jaw problème baale ɓen tol kunna sondo molɓe kuula hakkilol ye ku bala jatol ye ku namuru ila llah makane lfitra ala en dañamin na toon walatinna alna jammoy udkhulu fi silmi kafa albeedum tanko kono anin tenkuŋo wala tattabiu khutuwati cheytan ako al kana bula seytan wala sin falnoma munatinnan kana bula ako innahu lakum aduwun mubin ako seytanomo allah jawolete min bellankenamari wallahi korda kiliŋo kono nin moolu sondomo manke kiliŋo ti bari ike faŋol nene ka munta koy i sondomol mo kiliŋo ti ila dindiŋol le ka tinna keɓa fula ka keloo ye korda o kordaje dindiŋol keta sababo ti keɓa fula sonkata wo keɓalu ŋaniyete ñoyye mo kana ñon nene ni ŋaniyeɓe ñoyye momo o diŋo wo mo fulo be ñanta wo kululala kadaɓe min nafala sooma e tolma allahu akbar alna kumo moy ala kam min foñi ako fa in dalaltum baratol muslimol nal boyta alman sonna bulala tanko kono anin kiiso anin kaltemo diyandi fa in dalaltum min ba'di ma ja'atuhum albayinat ako dalili koyonatal kam wato minna alnata boy alma alala ya maroke ako fa'lamu alsalon ko anna allaha ko alade azizun mansolon sembo bal asalla sembo ta ayadi aljawr hakimun atale mu luwatiyati ate luwata aya lalkan ayaltiya oto tenkum baliya kaminake tenkum baliya mu ala sosolati fondinkelu mu bunda balati tenkumo kono fondinkelu politicien wol kam mun tala ko mon konkoro anin fo angale kawtol ñon konkoro aya lonne wati jumalaɓe tumbo mutala newala aya lonne añanta tumboɓe mutala aya lonne añanta tumbo mutala ñaame bari nin ñon konkoro e saaje aba bayndi kam fembu ka borati ala ñon konkoro lonne kadu fondinkello e maalo ala ya lonne ba min naɗum tadami akala kola fale aka tumbo muta anawo jamfata amantariya ala e sembo diyala ñin kammala fanan ɓe kanala ala jawwola ñaami akala kola fale ñin kammala a jawwo kana lon ko atelo akamira ko jambo wala tinna politicien o ma moto fo de ndol boga moto fo ka barole fo politicien o nin politique o manna wato min ye buke ma kawo moy falke moy le e kam mon tala ko toto nen tili kando be kere buka toto je ka tara banko potole dum politicien o ka tem ko nyama bari ni ko politique o site kamera ko politicien o bata karole to ala le yakina ase lahidu kabe lopitano lolo e bajiye ka ase lahidu kabe airport o la karoka ase lahidu ko ite fangola sido be sido la bungo min kono korda be air condition wala kalaji lahidu itoliya o manke problem tide kaatu ka fedna jini wala fenkelen di siran kilimo min mo keme kanyini sonko be kala fate kala bam sonko be kala wala tinna ite kabula jumale la siran nyino noma momi yalon ko jandin siran nyino bina ata kamina ke mo kunda al jam moy ba
jannaɓe siranwo ñinin akamina ke mo kunda ye fa ka moolu ma koyla ke samba lopitan ban fa ka moolu ma koy ka school fees o joye ban fa ka rato tale ka sate fita ban fa ka la koɗo bondi ka keñonin bero sanka silwode la ban alkamurun ala fondin ke yalata naka wonke nun na e siranwata abakel bari naabu keke na e siranwata ate fenkela je fondomol adamadenwo ni ɓe dunna misilmoya nde misilma kacal wala tinna nimmo koye koye o kumo foya bonde mum tole katu gambiyal te fen fen foye sa foye yaalo nuna tan muhammad sallllahu alayhi wa sallam namaran toon ɓe ñanta ɓolala wolenoma kodi jannin ala ba kiila ala ya tombonna janna ba dala ko annabi yo monen kiila atele ɓe kela kiila allah tampoti atele ɓe kela laba bari jannin ala ba kiila a wuluta dami al tulolo ban ay minke wo sate ko janni ba ki o tumo wo sate fitino ne nekkata wo sate kon fitina jawba o fitino min ñanta banna wota kela mon de wonta ni wonte arabol ɓe ñon tumbunna kabade da ta banta ya balode da dulale bije tonko be robe je nyantalande laji kabila o kabila kontele bala o tumodo sulal e nyanjo malum ni ko lo men fon kanyon sapodoro wala jube ba alay minki muhammad sallallahu alaihi wasallam ajuba londo min dir akoye ko fano landi fano min tonko nani ba ay bero landi fano kan ako kabila o kabila tonko mo tamuna be man kafu jebam ajuba don do min ta bari jannin ala bakil o quraysim kol min yalon ko kafir jawballe muyti e tatale fayda taala ila kodo e ka karafa dam mal ya tola sadiqul amin mu'min na kumo be mu tonyat ala baro na ala kumo buka fata mu'min yalon ko tanka mole mati o to ni ala yo ki wato min malla mo nyam to so katu mankuto ba balale janni ala ba kila bari ni carte fayinte ñowa nte min ka kuma yan samba state house téléphone message subo woni dum anen benna kino nte mi rale to nte mi carte fayinte ala tulolo jande be misalo le hadama dimo janni ba fole ye ko ibe kelani ko no lati ikata man serole tande idindimma man saya man ke tulungoti ala ka moɗol sondila e ke mansate wol kono daoud alayhi salam akay ko ya daoud suratu sad aya mo wonni woro akay ko ya daoud inna ja'alnaka khalifa fil ard akay ko neke khalifoti banko kan akay ko fahkum bayna an-nas bil haqq kiti kuntum wal tema fawla min betlen den aba sabatira oto fondin ken ndabal dani la ko kilindi pour aller tenko ke mo le gambia ko bi fondinke kunda duniya be ɓe jamfale ko bare gambia fondinke fonle ɓe jamfa jamfa jumalon katu biniyaji ɓe probléme o min ɓeɓe duniya fondinkel biji eɓe tolle fa kan drogo ɓe tolle tiña kan terroriste ol ɓe tolle ta kan kele lalti tiñaro min ɓeɓe keeri e tolle ba kon oto fondinkelu allah bundamo bunda sabari almurum ban ali ala ñini ala niyaji nin aka foyne kon fe almurum ban ale kila sallallahu alaihi wasallam ni kila ñinin aka fayle ko nadun na kulumolande samma almurum ban aliyalla ada kendo nin tosani kendo ke bale min tum bulujak o kendema aliyata ban al dimol fanam bal buñala katu ale ada kendo buña mo kanatu fondin ke ya kono ikoyte dimo sotol fondin ke ya bukame wati dantanno fondin ke akala bala jatole dol bije kale hakilol dol bije kale niel bari fondi kenyanta la abalola ay la niela ay la hakilo walakin suratul yusuf na lonna ko ala subhanahu wa ta'ala qur'ano kon ay soro nati nimmo suratul yusuf o soro fana ay bidakije ako yusuf na koto malla ko min dunde tema ako o mu kawa kubalati o mu dalilolati o mu londolati lisailina momo laftabal wonyin kala isa jabirotala walakin la moyba yusuf alayhi salam brabe musola bungoko muso min sembo ba kodo babul musola ta yusuf par yusuf man la fi ka ala soso aman la fi ka ke bo kurumati kuji ma kay aya do ku jaw alla nen kumo may ba
ala ko falamma balagha ashuddahu ako ataynahu hukman ako wa kadhalika najzi almuhsinin fondinkeeɗo a yaalon minom hikmati hikma wolom londoti min ka londo sa hikma wolom londoti min ka londo sa naalon ko fondinkeeɗol bijang wole tubabu kamo moyde gambia fondinke ni man tubabu kamo faye ata kamera ko etani duniya bukata ñon e ka wole kili wisdom WISDOM a kotomo minati wisdom o hikma wole ka tandila nin kuwo a ñanta kelale fata kel naɓe kela aɓe kela ñaadi na kete aɓe mina wulula jannaɓe kela mina biti hadamadi mo ni kela baaro kiiti ten ete bulalan mo kasola molle ba bulalete kasola ɗum nin mool bulate kasola eɓe murunnaɓe ne ɓolo seyla e mba fole ko yam fuñi kaatu jiko wala ba tandila molla ko ete mo molati min timmata e manke mote min nasa oto fondinke kunda gambia balɓol gambia ngiyemol be konte keme o keme tan woronin ɗum atolde siyata bari alkana ke ko ñoo kesola siyata ñoo kesol siyata ñawña e kake pulumo ko noon e arti ɗum ni a tuwa ka labankela minati mono naketa monote te kanan kinen ka 2000 mon keɓa o manque toñatima alkana ke ñoo kesola siyata gambia balbul tenkuŋom ka wala ñinin momo e tenkuŋo tiña kila ko ako fitinoɓe sinode momoya wuli ala ye dankade fo janni tamari fitinoɓe tenkun fitino dimbana amalata buka fano iblisa ya malale ama wati hanin mbi aba toro iblisa le folo ye fitino dimba mala bar hanin mbi aba kon wala tinna biratata jubiye ko ndede sa na fitino mala lafta bola kono ako ala e kon lafita yentuje buray kanam fa ala ka kon tetulaje bar mbetulaje madama duniya bije luŋo min hadamadiŋol duniya be banna wo luŋo waato bi je be fala waato be woto musilme kunda fondinke kunda fonde musu kunda musu keɓa kunda oustas kunda almami kunda ntol be ñanta ka fula ñonna ngo musilmeya manque kunkilin kuwoti misilimola nafa ñanta boyla molu kanda wala tinna ka fonte ɓe toña kam mol mela toña diya long ala mallafi o diinola kaatu ala e kiiral kii ay muhammadu ki munto muhammadu wuruta makka anata ki duniya bela nafa kammala wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin woto ite fondinke fanan akata yake munti akata yake moti yake gambia bela bala fa moti wala tinna nintata qur'an o kono kilinke e ka fo solo mi suratul ahzab alnan tulolo ban kila sallallahu alaihi wasallam ala biraya o kili ay mankutu jelle diala fondinke nyanta kala wanyama aka ko ya ayyuhan nabi ita annabiyyu kaatu kibaro le bota ala ya minna taka ite gambia fondinke kibaro bota kila bulu qur'an wa sunno ya dina ko te fanan kibaro be bulle ko aka ko inna arsalnaka aka ko ne kila ko to ite fondinke kila letter o dina qur'ano ay letter fulanja o dina ala balunya ko to fondinke ke wanya inna arsalnaka aka ko shahidan ne ke sedote fondinke la ke sedota ko to muminati fondinke jiko nyanta kala sampulo fondinke ya mu sampulol ti kale fanwaro mu iblisa la man kutolete fanwaro wolom ka toñake bataroti ka bataro ke toñate bari ye tambiti koytele fisiyata moluti i koytele ɓe molu ñaato womu yahudu yalati wo man beteya qur'an wala ya foyi wa qalat alyahudu laysat alnasara ala shay wa qalat alnasara laysat alyahudu ala shay wa hum yatluna alkitab mo kana jutu molula فرعون نياج على يا حلقي على تلولو على كنا من فالي صورو بيكا فاي سورة الزخرفة ولم يرندرو صورو على آية تلولو عن آية كلم على تلولو فرعون من تمثيلان كون بريم موسى نتا فرعون كا أكاكو فرعون مبيكا واندلا مرون علىك أكو جمالو علىك أكا مية سوان نمبانكو لدا أكاكو تندما مول نمفالي akay koy be alala kitabo to ala londo to ala bukajina fir'auna juba min fo misiran koli wa nada fir'auna fi qaumihi ako qala ay minafo ako alastum ako nyali alaysa li mulku misr ako fo misra aman sa sembo tan tele buluba
أي ولا فمثل أنقول أكويكو فمثل من سياتن دلبلوبا وهذه الأنهار أنين دلول من بمثل مبانكو بالتي سنجي ولي سبا جند إيسا بنا مثل مبانكو بالتي أبي أفريقيا لكم أكايكو وهذه الأنهار أكايكو أنين دلول من تجري إكبر من تحت النيامر ولكم أكويكو أم أنا خير ندل في سياتا كتنبي جماتي من هذا الذي هو محيل نموسى ميالون كو جتمولم ولا يكاد يبين أبوكا نمو فون من سمع ولكن من مومو كجتمولولا إكتا موموتي إكا جتمولا على من كتيري مات فندين كيلو أسياتا غامبيا ساي مول كتنبي مول لك جتويل على تجي فرعون كو أتلا في سياتا كاتو من سياني من بابلو كدو وكاتل في سياتا موسى تميم جتو فوتي كاتو أي موسى لا مولو تالي أكي جوياندي أي تمبي دانوتي أموي على كم فيه على كو فاستخف قومه أي على مولا حكيرو سوريا أي نيني ولكن بوليتي